Halo teman, ketemu lagi. Lama nggak upload karena ada pekerjaan lain. Kali ini saya akan unboxing modul mesin cuci universal. Lumayan, kisaran 250 ribuan, dan kebetulan ada pasien mesin cuci yang kerusakan modulnya parah. Di setiap pembelian kita akan disediakan soket kabel terus water level dengan pin 3 dan modulnya sendiri. Mungkin saya sebelum memasangnya akan sedikit, mungkin bagi yang belum tahu cara masangnya gimana sih. Ini sesuai dengan diagram. Di sini ada skema diagramnya. Ini sama bawah adalah AC, kabel AC ke jalan listrik. Yang dua ini motor, tepatnya motor di bagian kapasitornya. Yang ini water inlet atau solenoid. Yang ini motor pembuangan, penarik pembuangan, dan ini water level, dan pin ini untuk pintu, saklar pintu. Jadi di mana pasangnya? Di ini atas sendiri sama bawah sendiri adalah listrik, AC, jala-jala listrik langsung ke steker. Yang dua ini kapasitor motor, kabel motor yang kapasitornya masuk sini kanan dan kiri. Ini untuk water inletnya atau solenoid, dan ini untuk motor penarik pembuangan atau water inlet yang apa namanya, yang bekerja di arus AC. Nah, yang ini kemungkinan saya belum pernah nyoba sih, belum pernah ketemu. Yang ini kemungkinan untuk motor pembuangan yang bekerja di arus DC, baru masuk sini. Kalau yang arus AC langsung masuk sini. Ini semuanya 1, 2, 3, 4. Ini adalah kabel, aku namain kabel plusnya. Dan untuk ground dari motor, dari water inlet, dan dari motor penarik pembuangan
jadikan satu, masuknya ke pin ini, line out masuknya ke sini. Ini seputaran sini sudah ada mengerti. Nanti jika ada pertanyaan silahkan komen di bawah. Dan untuk motor untuk water sensor, water level sensor ya, masuk ke sini. Dan ini untuk saklar pintunya. Ini disarankan sebelum masang harap berhati-hati dan sangat teliti, takutnya nanti mungkin salah pin atau kesalahan pasang bisa mengakibatkan modul ini rusak dan akhirnya kita rugi. Mungkin itu penjelasan awal dari modul mesin cuci universal ini. Nanti jika ada yang belum mengerti silahkan komen di bawah. Dan untuk pemasangan modul ini akan saya pasang di next video biar tidak tercampur aduk. Nah, untuk video penjelasan kali ini mungkin sekian dulu. Kita akan lanjut memasangnya. Jika ada yang belum mengerti untuk pemasangan modul ini, silahkan komen dan jangan lupa like, share. Yang terpenting adalah subscribe juga. Semoga bermanfaat. Terima kasih.